Tuir FONGTIL nia observasaun, mezmu instituisaun PNTL eziste tinan 25 ona, sei kontinua hasoru problema iha instituisaun laran. Diretór Ezekutivu Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste, Valentim da Costa Pinto, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 26 fulan Marsu, tinan 2025. Tinan ne'e, PNTL komemora sira-nia aniversáriu ba dala 25. Hanesan ema ida karik, ne'e idade produtivu no forte loos, hodi serví nasaun ho rai ida-ne'e. No maske PNTL enfrenta problema oioin iha instituisaun laran, maibé membru PNTL sira kontinua hala'o sira-nia servisu ho di'ak. Instituisaun polísia, sira ba tinan ida-ne'e, sira ba kompleta sira-nia aniversáriu ba 25. Ne'e sira, ita kompara ho hanesan joven ka ida karik ne'e, joven sira ne'ebé ke idade produtivu loos, ne'ebé ke forte atu halo servisu ruma. Maibé internál polísia sira iha problema interna barak loos ne'ebé ke sira kontinua enfrenta, kona-ba promosaun, kona-ba polísia ne'ebé reforma, mas tama fali, situasaun barak ne'ebé ke sira kontinua enfrenta, relasaun ho ezisténsia ba OPS sira iha kada suku ne'ebé ke hasoru limitasaun barak ba ekipamentu, lojístika no kareta sira ne'ebé ke bele ajuda halo iha atuasaun sira, komunikasaun sira ne'ebé ke bele uza hodi pasa informasaun, inklui mós ita-nia polísia iha fronteira ne'ebé ke iha limitasaun barak loos kona-ba hela fatin, kona-ba kareta, kona-ba ekipamentu sira ne'ebé ke bele ajuda sira halo kontrolu iha fronteira. Iha sasán barak ne'ebé ke kontinua sira enfrenta. Maibé, ne'e hatudu katak sira nafatin halo sira-nia knaar ho di'ak, ne'e halo ke afeta barak uitoan ba sira-nia komportamentu loroloron ninian. Entaun, kontinua husu ba instituisaun polísia, ba liuliu ba Ministériu Interiór, atu bele konsidera ba limitasaun servisu ne'ebé ke ita-nia polísia sira iha, por ezemplu, sira-nia fardamentu, ne'ebé tinan barak la troka, balu tinan tolu to'o tinan haat, farda ne'e la troka. Sasán barak ne'ebé ke sira kontinua enfrenta. Tanba ne'e, nia husu ba Komandu Jerál PNTL ho Ministériu Interiór, buka oinsá mak bele rezolve problema hirak ne'ebé membru PNTL hasoru iha servisu loroloron nian. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.